צוויי organizations וואס זענען אונטער משמחי לב. אין די ווידיאו אם ירצה השם גייען מיר אריין dive ן אין צוויי organizations וואס זענען אונטער משמחי לב, זבת חלב, אזוי ווי ארץ זבת חלב ודבש, און שמחה בבשר, אזוי ווי אין שמחה אלא בבשר. זבת חלב בעצם טיילט אויס יעדע ערב פסח פאר איבער 8000 משפחות אין 14 locations אין ארץ ישראל מילכיגע products פאר ווייניגער ווי א דריטל פרייז. שמחה בבשר טיילט אויס אין גאנץ ארץ ישראל פאר יעדע יום טוב בשותפות מיט די local קהילות און די local קופת צדקה א case chicken פאר בחינם. כדי צו קענען cover ן גאנץ ארץ ישראל האבן אונז די ערשטע זאך ארויסגעפארן קיין צפת עיר הקודש אין צפון. משמחי לב ברענגט שוין אפאר יאר, צוויי מאל א יאר פסח מיט סוכות ברענגט מען, יעדע משפחה באקומט א קארטאן עופות, אינגעלייט וואס דארפן עס האבן אויף יום טוב, ס'איז אפאר הונדערט משפחות, דא איז דא מענטשן וואס האבן נישט קיין ברויט צו עסן, און מצה צו עסן פסח, און די עוף איז פאר זיי ממש ממש א הצלת נפשות. For 600 families אין צפת, דאס איז נאר אין צפת? יא. באקומט מען 600. דא געוויסע מענטשן וואס דאס איז זייער עסן אויף יום טוב, טאמער איינמאל האבן זיי ארויסגעפאלן פון די רשימה האבן זיי נישט, ס'איז זיי אוועק געהארגעט די גאנצע יום טוב, ס'איז ממש די שמחת יום טוב. דא אין צפת עיר הקודש, ווי דו האסט געזאגט, מ'זעט דא די ציון פון ציון פון רבי שמעון, ס'איז דא אסאך אסאך אינגעלייט, מענטשן וואס וואוינען דא, און יעדן יום טוב זיי באקומען עופות און סאך זאכן פון די חשוב'ע ארגון משמחי לב, די מענטשן ממש האבן נישט כמעט אן דעם צו מכניס זיין די יום טוב ברווח, און צולב דעם זיי האבן א שמחה אמיתית ביום טוב, אלמנות, יתומים, אינגעלייט, שווערע משפחות, אלע האבן צולב די ארגון משמחי לב אסאך רואיגקייט צו קומען אריין אין יום טוב אן א דחקות ווי מיר האבן די זאך און די זאך, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, בזכות כל הצדיקים וואס דאס איז דא אין די בית החיים, הארי הקדוש, די בית יוסף, די באר מים חיים, די בית עין, אלע, זכות כל הצדיקים תגן על כל התורמים. אמן, שקויעך! אונז קומען יעצט אן צו אור הגנוז. א קליינע ישוב גלייך לעבן ר' שמעון, בערך א five minute drive, אונז גייען מיר meet ן מיט איינער פון די רבנים פון די ישוב, און ער גייט אונז פארציילן first hand וויאזוי גייט די חלוקה פון די עופות. The whole idea of building אור הגנוז wasn't just to have another village, another yishuv, it's to really live in our everyday life ואהבת לרעך כמוך means I need to take care of your needs just as much as you need to take care of my needs. Rabbi Akiva says it's, that's the main aim of the Torah. How many families live here? It's about 100 families. We had quite a few years along the road where we didn't have enough money to buy ochel, food for the chagim. I remember once we called the Rebbe and we said, the Rebbe, we don't have enough money, not for meat, for chicken. We don't have chicken for the chag. He said, so buy potatoes and just carve them in the shape of a chicken. No way. When we have irgunim like Mesamchei Lev, it helps us do what we want to do, and it helps us give families, literally give families something to eat. And without the help of, of people like you, with Mesamchei Lev, we won't be able to give them what they need. Wow. And it's literally food. יעצט גייען מיר קיין ירושלים צו meet ן די רב פון שכונת נווה צבי. ער קען נאך ר' זלמן אשכנזי פון די ערשטע טעג פון משמחי לב. איך האב געקענט ר' זלמן אשכנזי, דער טאטע פון ר' סענדער זאל זיין געזונט און שטארק, און ער איז געווען זייער נאנט מיט מיר איז ער געווען, און ער און אוואו ס'איז געווען עפעס א עפעס א שווערע מקרה דאס האב האב איך אלעמאל געהאט ממש האב איך געהאט מיט אים ממש האב איך געהאט מיט וועמען צו רעדן. ביי יעדע חתונה האט ער מיר יענץ מאל געגעבן ביום יומיים האט ער מיר געגעבן 10,000 דאלער האט ער מיר געגעבן. איצט אז ר' זלמן איז אוועק איז איז ברוך השם מודה להשם כי טוב אז ער האט איבערגעלאזט אזא זון אזא ר' סענדער, און ער ארבעט ממש בלב ובנפש ארבעט ער. די עצם זאך וואס ער האט א קרן פון די יתומים, דאס איז ממש וואס ער גיבט עס מיט א מיט אזא ערליכקייט, מיט אזא, ראשית כל גיבט ער א מכובד'יגע נתינה גיבט ער, זיי גיבן זיי גיבן בערך א סכום פון 25 טויזנט שקל גיבן זיי. פאר יעדער יתום, און און ס'איז אן חכמות, ס'איז נישטא קיין חילוק וועלכע חוג, און מען דארף נישט האבן קיין פראטעקציע דארטן, און ס'איז נישט א בורוקראטיע וואס מען גייט אריבער מיט ועדות מיט גאנצע מעשות, אויב ער הערט פון אנשים נאמנים אז ס'איז אז אז ס'איז דא א יתום דא א יתומה, איז איז ממש איז דאס ממש א איז דארטן א טשעק פתוח. נע, ס'איז ממש עס איז נישט צו גלייבן, ער גיבט עס אויף אזא מכובד'יגן אופן ווייל איך איך האב דאך דא די ליידער דא אין די שכונה מיט אסאך מיט יתומים מיט בני גרושות מיט מעשות איז ס'איז מיר ממש פון די גרינגסטע פלעצער מיר ארויסצונעמען וועגן א צוועק און אן און אן קיין פראטעקציע אן גארנישט עס איז א ערנסטע זאך איז דאס איז דאך דאס פשוט מקיים. מיר האבן דארט דא אזא גרויסע שכונה מיט אזויפיל נצרכים, האבן מיר צוטיילט אויף יום טוב סיי פסח און סיי סוכות, זעקס זיבן הונדערט משפחות האבן געקראגן א קעסטל עוף. ער האט געגעבן העלפט און אונז האבן געגעבן העלפט, אבער אזוי אבער אונזער חלק אליין האט לעצטנס האט עס אויגעקאסט בערך ביי די האט ער געדארפט אוועק לייגן בערך הונדערט הונדערט דרייסיג טויזנט שקל אויף א יום טוב. האט ער אונז געדארפט אוועק. נאר פון די שכונה? יא, עס איז נאר פון די שכונה, וואס איז, ביי אונז איז א קליין ווינקעלע פון זיינע אלע פעולות, אלס וואס ער טוט. ניין אבער ס'איז ממש אבער ס'איז ממש אויף א מורא'דיגן אופן, איך האב בזכותו האבן מיר געקענט טראכטן אז מיר האבן זיך אויך געדארפט אונטערנעמען, פארשטייסט, עס איז זיינס, אונזער זכות איז עכט אלס בזכותו. וואס איז די מעלה פון דעם אז איר געבט העלפט, איז אז איר זענט מקפיד אז ס'איז די ריכטיגע משפחות, נישט קיין. יא יא, קוק אן, ער קען דאך נישט באזארגן, די גאנצע וועלט קען ער באזארגן, אז ער זעט אז מיר ווילן געבן העלפט, איז דאס גאנץ א, אה, זעט ער אז ס'איז ריכטיגע משפחות. ווערט ער א שותף. יא, איז ווערט ער א שותף, וואס הייסט א שותף איז, וואס הייסט, ס'איז ממש, ס'איז א מורא'דיגע זאך. יעצט גייען מיר צו די גרויסע סאטמארע בית מדרש אויף רחוב יואל אין ירושלים צו meet ן מיט די גבאי און די גרויסע עסקן ר' יואל בארמינקא. איך האב אנגעהויבן פאר יארן צוריק האב איך אנגעהויבן טיילן קודם פאר הונדערט צוויי הונדערט משפחות האב איך אנגעהויבן טיילן אביסל מילכיגס ווי האב איך איינגעזעהן ווי די וויכטיגקייט פון די זאך איז כ'האב געזען אז מענטשן האבן שוין, די פאר מענטשן וואס האבן באקומען, האבן שוין געקלינגען גלייך נאך ימים טובים, חשוון זיי האבן שוין געקלינגען פרעגן, ס'גייט זיין, די יאר גייט זיין מילכיגס? וואס דארפסטו וויסן יעצט צו די יאר גייט זיין מילכיגס פסח א האלב יאר ארום? ווייל אויב איך ווייס אז ס'גייט זיין מילכיגס, באשטעל איך ווייניגער מצות, מצות קאסט מיר א קילא ארום 300 שקל, אויב איך ווייס יעצט אז ס'גייט זיין מילכיגס, איז באשטעל איך ווייניגער מצות, מיינע קינדער האבן וואס צו עסן, און די גאנצע האלבע יאר זאגט ער פאר זיינע קינדער, פסח, סענדער אשכנזי איז א מלאך און א צורה פון א מענטש. וויפיל יאר צוריק? זאלסט עס וויסן. צען, צען יאר, 12 יאר, איך געדענק נישט וויפיל יאר, כ'בין געגאנגען צו סענדער, כ'האב געבעט פאר סענדער טו מיר א טובה, געב מיר עפעס געלט, העלף מיר צו, ווי איך שטיי נאך ביז היינט איז אין די זאסטערע געגנט, קומען אפאר טויזנט משפחות, און בעיקר איז אז ס'דא זאכן וואס ס'נישטא אין די שטוב א גאנץ יאר, וואס וואס איז מורא'דיג מורא'דיג טייער און איינמאל אין יאר וואס משמחי לב געט עס, האט מען עס. איז דאס אליין מאכט אויך די יום טוב מער? דאס איז די יום טוב פון די קינדער, זיי קומען אלע שלעפן, זיי קומען מיט די עלטערן, זיי קומען קוקן, זיי מאכן זיכער אז מ'נעמט אלע זאכן פאר זיי, וואס זיי גלייכן. ספרדים זיצן אונז מיט די קאמפעני אליין, דער מנהל קומט אראפ אלעס. זיי גרייט וויאזוי זיי גרייטן עס צו, זיי געבן עס נישט סתם, זיי קומען קוקן ווי מען לייגט עס אראפ, זיי ווילן די סחורה זאל זיין. אה, זיי ווילן ס'זאל אנקומען פריש. ס'זאל אנקומען צו יעדן מענטש צייטליך, גוט, פריש, מיט דעם דארף מען עס מאכן פארטאגס, ווייל זיי ווילן נישט אז ס'זאל זיין ווען די זון שיינט, אפילו ס'קען זיך האלטן אויף די זון אפאר שעה. so מ'טיילט עס ערב אדער א טאג פאר ערב? מ'טיילט עס די טאג פון בדיקת חמץ אינדערפרי. פארטאגס? פארטאגס. און מ'טיילט עס פארטאגס ווייל זיי וויל אז ווען די זון קומט ארויס זיבן אזייגער. זאל שוין זיין געענדיגט. איז שוין געענדיגט האבן שוין אלע די סחורה אין שטוב. Wow. יעצט פארן מיר קיין אשדוד, אויף די highway וועלן מיר מאכן א short stop צו meet ן די גבאי פון קופת החסד קרית גת. איך האב פונה געווען צו הרב נתן וואלעס צוויי יאר בערך. וויאזוי האסטו געוואוסט פון אים? כ'האב געהערט גריסן פון אלע קהילות פון אלע קרייזן אז ער מאכט די ריזיגע חסד פון טיילן סיי פליישיגס און סיי מילכיגס אויף א ריזיגן פארנעם. okay. האב איך אים געטראפן מיט אים, כ'האב אים געזאגט אין קרית גת איז דא איבער 2000 משפחות. Wow. און די מצב איז שרעקעדיג, מענטשן האבן נישט וואס צו עסן, פון אלע קרייזן, ספרדישע, חסידישע, איך האב געוואוסט אז רבי נתן, זיי זאגן פאר אלעמען, הרב אשכנזי, הרב וואלעס, זיי זאגן פאר אלע קהילות. ס'גייט זיי נישט אן וועלכע מינע, חסידישע, ספרדישע, זיי זענען דא פאר יעדעם. פאר יעדעם איינעם, ווער ס'דארף. רבי נתן האט מיר געזאגט, שום בעיה, מ'גייט ברענגען צו קרית גת. פששש. so דו רעדסט סיי פון די מילכיג סיי פון פליישיגס? יא. ס'הייסט ביז ווען זיי געקומען צו קרית גת איז נישט געווען אזעלכע חלוקות. אויף אזא ריזיגע פארנעם, הונדערטער משפחות וואס קומען צו גיין מיט וועגלעך, און מ'נעמט אהיים עסן. שוין צוויי יאר וואס זיי מאכן עס דארטן? יא. דאס די חלוקה ווען מ'טיילט ערב פסח און ערב יום טוב ערב תשרי, קומט מיט טרערן אין די אויגן זען קומען הונדערטער משפחות מיט וועגלעך, און די פשוט מ'זעט די שמחה ביי זייערע אויגן, די שמחה ביי זייער הארץ. און ביי די פלייש איז די זעלבע זאך, מ'קומט אויפ pick ן גאנצע boxes? גאנצע boxes מיט פלייש צו וויפיל box. בערך האסטו נאר אין קרית גת? אפאר הונדערט משפחות. אפאר הונדערט? Wow, קרית גת איז פון די קליינע שטעט. ס'איז דא איבער 2000 משפחות חרדישע, אבער די אפאר הונדערט וואס זענען ממש באמת ארעם, וואס דארפן באמת די הילף, צוזאמען מיט די רבנים רעדט זיך אדורך, די משפחות וואס דארפן באמת די הילף, באקומען די הילף אויפן גרעסטן פארנעם. נישט סתם זיי הייסן זיי משמחי לב, איך זעה די שמחה ביי זייערע הערצער, ס'איז ממש א מורא'דיגע מורא'דיגע פארנעם. ער האט מיר געזאגט א מורא'דיגע point סענדער חיים אין די אפיס, אז מ'קען זיי טאקע נישט העלפן און אויסהאלטן, לא עלינו איז צופיל געלט, אבער וואס מ'קען יא איז משמח זיין זייער הארץ, מ'געט פאר איינעם א די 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 מילכיג די פליישיג, מ'געט פאר אלמנה טויזנט שקל פאר יום טוב, ס'משמח די הארץ, ס'פילט זיי אביסל אן, דאס איז די מטרה אין משמחי לב. מורא'דיג. יעצט פארן אונז צו די factory פון די עופות, ווי אונז גייען meet ן די manager וואס גייט אונז פארציילן אויף די experience. משמחי לב בעצם כל חג בעצם מגיע, מתקשר, עושה הזמנה של כ-10,000 קרטון, שזה משהו כמו 100,000 עופות. וואו. מזמין כל חג, שאני מפזר לו את זה בערים ברחבי הארץ. עלות הזמנה זה משהו כמו 2.5 מיליון שקל כל חג לפני מע"מ. ווען איך בין געקומען צו אים, האב איך נישט גע'חלומ'ט אז מען רעדט פון אזא גרויסע order. ער האט מיר געזאגט ביסט פון די גרעסטע orders. ער האט גערעדט פון 10,000 cases per order per יום טוב, און פאר צוויי א האלב מיליאן שקל יעדע מאל. דאס איז די size פון די order. דו מוזט פארשטיין אז עס איז דא אידן אין בני ברק, ס'איז דא א חילוק אין בני ברק וואס אידן עסן דארט נאר הרב לאנדאו'ס הכשר. בלעדי איז לאנדאו'ס הכשר? בלעדי איז נאר איז די עדה. אה so ס'איז דא נאך companies? אוודאי. איז די אידן אין בני ברק עסן, א גרויסע חלק עסן נאר הרב לאנדא, און נאכדעם איז דא אידן אין מדינה ליט, ליטווישע אידן וואס נאר זיי עסן נאר די הכשר פון שארית, נאכדעם איז דא ספרדישע אידן וואס עסן נאר מחפוד. so זיי דארפן באשטעלן א חלק פון זייער איינשטעלן process איז וועלכע הכשר? ס'איז דא choices פון פלייש און זיי ווייסן וועלכע הכשר, זיי ווייסן וועלכע זיי עסן, און זיי שטעלן צו צו זיי וועלכע די אלע פליישן. איך האב געמיינט מען שטעלט צו א case chicken, זאג שכוח מען געט דיך עפעס. no no no. דארף זיך צושטעלן צו די הכשרים אויכעט. אלע קרייזן אין ארץ ישראל. איבעראל גאנץ ארץ ישראל. course. This is all an automatic system, it's a humongous facility that has automated systems for all the pallets coming in and out, look at this. We just got a semi tour into this building. He says it is 11 stories high of pallets and it's all computerized, all robotic, meaning all the small pallets that we saw coming in from the trucks get divided into specific fridges, specific freezers designated for that kind and type, and then they get automatically with robots divided into separate cases. So when somebody makes an order of a few cases of this, a few cases of that, the robot does that for him and brings it all down. And that's this entire building. It's just a freezer storage, computerized, just like Amazon. און וואס האסטו בעצם מיט משמחי לב? משמחי לב טרעף איך זיך אין גאר אסאך פלעצער. ס'הייבט זיך אן אין די חלוקה פון די מילכיגס מיט די פלייש דא אין די גאנצע שטאט אשדוד יעדע יום טוב. איז רבי נתן וואלעס פון ירושלים האט מיר איין יום טוב מציע געווען, אפשר מאכסטו א פראיעקט פון פלייש, ס'דא משפחות אין אשדוד וואס דארפן הילף, געגאנגען זיצן מיט קופת החסד פון אשדוד, די קופה וואס העלפט דא די גאנצע שטאט, צו זיי אינטערעסירט אזא זאך. די געדאנק פון די זאך איז, זיי האבן קיינמאל נישט געפלאנט צו טיילן פלייש, זיי זענען מקובל מיט די תקציב, ס'איז נישט א נישטא קיין שטאט דא מיט געלט אדער היינו דאס, ס'איז דא מער נצרכים ווי היינו וואס דארפן געלט, און די כח פון די שותפות, משמחי לב האט געמאכט דא א שותפות, זיי קומען זיי געבן פופציג פראצענט, די שטאט זאל זיך אונטערשטרענגען ברענגען נאך פופציג פראצענט. איך בין שוין אפאר מאל געפארן קיין אמעריקע, איינע פון די זאכן איז גיין נאך געלט אויף די פלייש. מען האט עס אנגעהויבן איין יאר מיט 400 משפחות, ס'האלט היינט ביי טויזנט קעסטלעך פלייש אין אשדוד אליין. ווייסט אז טויזנט קעסטלעך פלייש, קוק די numbers, ס'איז יעדע קעסטל קאסט 300 שקל בערך, דאס איז חוץ די מילכיגס, דאס טיילט מען פאר טויזנט משפחות דא אין שטאט, ספרדישע, ליטווישע, חסידישע, פון אלע קרייזן. ווער ס'איז א הערליכע איד דא אין שטאט, וואס דארף הילף אויף יום טוב, גיבט אריין א בקשה אין קופת החסד, באקומט א קעסטל פלייש. בנוסף צו דעם, מ'האט געטיילט אפאר יאר פלייש, איין יאר, כ'האב געהערט אז אין בית שמש און ירושלים טיילט מען מילכיגס, האב איך אים געפרעגט, מ'קען ברענגען מילכיגס אין אשדוד אויכעט? ס'איז משוגענע געלטער, מ'רעדט פון א מילך קאסט היינט דא אין אשדוד, אין ארץ ישראל, זיבן שקל א מילך, זיבן א האלב. די גרויסע צוויי ליטער וואס זיי געבן קאסט 14, און זיי טשארדזשן פיר. פיר שקל, יא יא. און פון איין ליטער קאסט היינט זיבן א האלב, און זיי בעטן אויף דעם צוויי שקל. ס'איז פרייזן, משפחות וואס ברוכות ילדים וואס האבן קינדער מיט איידעמעס וואס קומען אויף יום טוב, מען רעדט פון ריזיגע כמויות, ס'איז די חלוקה דא אין א גאס, מען מאכט צו א גאנצע גאס, היינט די לעצטע יום טוב האט שוין געהאלטן ביי צוויי אהאלב טויזנט משפחות. מאכט וויפיל נפשות האבן הנאה פון די פון די חלוקה, יעצט יעצט גייט זיין די דריטע יאר וואס מען טוט עס דא אין אשדוד, די גריסן וואס קומט אן, די משפחות וואס זענען אזוי פרייליך פון דעם. לא יאומן. יעצט finally ברוך השם גייען אונז צו די cream of the cake, די גרעסטע מילכיגע facility אין די Middle East, מחלבת טרה אין נתיבות. שלום עליכם מורי ורבותי, אונז זענען אנגעקומען יעצט צו די קאמפאני טרה וואס מאכט די אלע מילכיגס, אונז זענען געקומען זעהן first hand וויאזוי די operation ארבעט, אונז זענען געקומען הערן פון די מענטשן וואס זענען אין charge. Let's go inside. As we came in right away we got to meet the sales administrator of the entire place, he tells me that there was never that they bought an actual camera in here, that just goes to show you the weight of the customer we have here, משמחי לב, and we are getting a very exclusive סיור, a very exclusive tour in the company, and obviously they're gonna check the footage and everything. Wow, look how they prepared beautifully for us. קודם כל בוקר טוב, ברוכים הבאים, עמותת משמחי לב. So Amit was giving us the background about the place and the people we're meeting. Dimitri obviously is the head of the Product manager. Product manager. And he was giving us the rules also while we're going on this. exclusive tour, we should know exactly how to behave and who is gonna take us around. Shai came special to take us around, usually his shift is in the afternoon. And we're also zoicha to have the two mashgichim of the Aida Hareidis, the Badatz, which is the only last 10 years part of this company. Mesamchei Lev got a phone call from the Aida asking them to please take their dairy. You're talking 40,000 boxes, cases. And every year, Nussan says that they're adding about 10% to the mishloach. Every year they're adding another city. This year, Bnei Brak is gonna be the addition. ההנהלה פה עושה מעל ומעבר, בפרט בנושא הכשרותי. מה, על זה או אני אוריד את זה? על זה, על זה, על זה. פה אנחנו רואים את אולם הייצור, המפעל. אנחנו מדברים על 550 עובדים במפעל הזה. So there's a extremely strict rules of the way you go in. You actually, each location, if it's ייצור, ייצור זה production, or it's packaging, every place in this place, you need to actually walk through such a machine, washing the hands with soap and stepping into water. The one interesting thing that I keep hearing here time and time again, I don't know if I stressed on it, this is the reason they're taking us in here with a camera, which never happens, is because this is the event, the event of the 13. זה האירוע, wow, this is air pressure. This is the biggest, this is the biggest event of the year for this company. They give out roughly 30 trucks a day to the entire country. And that day, for Mesamchei Lev, they give out 20 trucks, roughly, just for that. So they, a half a year, 6 months in advance, they come to sit with, in December, they sat already in his office in Yerushalayim, and they're planning this throughout their entire company. There's so many different things. There's logistics, there's packaging, there's all these departments that sit together to plan this. The 3 days before, they have double shifts on all the lines, on the product line and on the logistics, to make this a smooth operation. And he's in charge. The trucks should go out on time. I highly recommend for him to get a hitch with the last truck whirling out to see the Chalika with his own eyes. We're going back to the bottles to see how it works. Oh wow, look at this. Look at this. I love when 1,000 bottles are moving at once. Look at this, brother, look at this. ביי פסח איז דא די פראדוקטן, מילך, קעז, לעבען, די פשוטע פראדוקטן, און דאס עסט יעדער איינער, דאס געבט מען פאר גאר ביליג. אבער מען וויל אויך, ס'איז דא א גאנצע וואך חול המועד, מען וויל עפעס געבן געשמאק, מענטשן האבן נישט קיין געלט, יעדע די זאכן קאסט טייער געלט, אינמיטן יאר פארגינען זיי זיך נישט צו קויפן, פסח פארגינען זיי זיך, משמחי לב שניידט אראפ כמעט העלפט, ווייל ס'קאסט א טייערער דאס און מענטשן וועלן נישט קויפן, מען וויל אבער אז מענטשן זאלן יא קויפן, מען קויפט טאקע נישט קיין סאך אזוי ווי די מילך מיט די לעבען, מען קויפט אבער איינע צוויי, וועגן דעם דייגעט מען אז דער חברה זאל געבן א גרויסע דיסקאונט פאר די פראדוקטן וואס איז טייער, וואס איז טייער, און בנוסף קומט נאך משמחי לב און לייגט נאך צו צו דעם נאך געלט כדי ס'זאל קאסטן ביליג, ווייל אינמיטן יאר מענטשן קויפן עס נישט. בעצם גודל העסקה, כמה היא שווה? אז אני אומר, סדר גודל העסקה כמעט 4 מיליון שקל. וואו. זה המון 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 כסף, המון המון משאבים. 4 מיליון, זה בערך מיליון 300 דולר. כן, אנחנו משקיעים פה 1.3 מיליון דולר. המון המון משאבים. My name is Eyal Danieli, I'm the dairy manager. First of all, thank you for coming. We are working for the Mesamchei Lev project for 5 years. We are very, very happy with this project. It's a high quality products with a high kosher products, and it's a focus of Tara. We are very glad for this project. It's a good project. So happy Passover, and again, thank you for coming. לחיים! משמחי לב כשמו כן הוא. You're making people very happy. What we hear you do in America and what we see you're doing here, חזק ונתחזק. ממש, זיי מאכן א שמחה אין די הארצן. עס גיט א שמחה פאר די ווייב, פאר די קינדער. א פרייליכן, ליכטיגן, כשר'ן יום טוב. יש פה, אפשר לומר, אלפי אנשים רק בתחנת חלוקה אחת, מתוך כמה וכמה שקיימות. This is a beautiful organization that helps out יונגעלייט to make yontif with a respectable, look at the amount of people that are here, you don't have to be embarrassed, and it's amazing, the prices are a quarter of the prices, you can buy as much as you want, as much as you need for your whole entire family, and you can just, it's just amazing, the tzaddikim are here from 3 o'clock in the morning, some of them, and it's just amazing. חג כשר ושמח, the amazing organization משמחי לב.